Buki ta un un kulminashon di investigashon ku mas o ménos ya 15 pa 20 persona nan ta persona ku ta investigashon riba tereno di kultura, pero tambe migrashon, profesor di universidat a kontribuí na un proyekto di investigashon di NWO. NWO ta e organisashon wetenschappelijke orgaan na Hulanda ku ta duna fondo pa e investigashon. Anto, ta un bundel di dos parti, ku ta e kulminashon di e 4 aña di e proyekto. Anto, durante 4 aña, pasa e isla Aruba, Boneiru, Kòrsou i tambe Hulanda, e relashon entre Hulanda i isla, a repasá tur e komponentenan, historia, moveshon, bista, kon e isla ta mira na Hulanda, ku Hulanda, ku akinan ta mira e relashon ku Hulanda. Bo tin idea, por ehèmpel, hopi hende ta tempu di Sticusa, ku tabata promové e parti di interkambio kultural, dat in fondo p'esei. Anyway, e tópiko ta hopi amplio, pero tur a fondo, for di aña 18 piko bin ariba, e relashon konkreto ku tin entre isla i Hulanda. Yeah. Lilian, un investigashon aki, aki, mi ta imaginá mi no ta e profesor so asina, kon esaki a bai? Si, bon, e proyekto, e proyekto a inkluí dus tur persona aki ku ta parti, riba kada isla tin kantidat di persona ku a hasi investigashon. Anto, por ehèmpel, na Boneiru, ami a koordiná e trabou i a kontribuí tambe na e ku informashon na e bukinan i di un par di artíkulo tambe ku a skirbi. Na Kòrsou, ta spesialmente Universidat di Kòrsou, Rosemary Allens, Echteld, Margot Groenewald, asina tin hopi hende, Stacey McDonald, tin na Hulanda tambe, ku a kontribuí, Aruba tambe, Universidat di Aruba, ku a kontribuí. Dus e proyekto ta traha ku universidat, por ehèmpel, e profesor na Hulanda ta di Universidat di Leiden, na Delft, na Leiden, i tin tambe Erasmus Universiteit, ku ta e dos universidat ta konsentrá riba e parti dus di herensia, patrimonio, erfgoed. Anto, nan a ta nan a koordiná henter e proyekto. Pa trese tur e investigadónan huntu pa e tópikonan.